Hello, my wonderful people. My name na Oha. So I come across this video, wetin happen for Italy for inside train because of a bicycle. Although I go play the full video for una, wey this controller dey shout say na im dey command for here. So later e come dey ask the guy say wey ticket, wey biglietto. So person wey post am talk say all because of bicycle. Abeg, my people, make we try make we dey buy ticket, because when e come dey ask the guy say wey ticket, wey ticket, the guy no answer. Whether the guy get ticket, e no wan give am because e dey vex, so I no come know. Secondly, some city, some train, if you wan carry bicycle enter, you go let them know if you wan buy ticket. E get small money wey you wan add join am. No be all, depend on the train wey you enter, depend on the city wey you dey stay. Some na just free, while some need to add small money join am if you wan carry bicycle. So I no know the type wey be say this person enter, but at the end, e come dey ask am say wey e ticket, wey e ticket, the guy no come answer am. Whether e no wan answer am o, because e dey vex o, or because e no get ticket, I no come know why. Abeg, my people, make we try dey buy our ticket to avoid this kind unnecessary embarrassment. And if you wan still carry bicycle too, if you wan buy ticket, ask them, tell them say I get bicycle, to know whether you wan pay money join for bicycle or you no go pay money join. So make I leave una, make una watch the video. Thank you and remain blessed. Why you dey go video now? Niente da fare. Oh. Qua il capo sono io. Why you dey video? Ma perché stai facendo una video? Io non ho capito. No, questo io, no, è lui, è lui. Non fai il video così. Ah, lui, questa non va bene. È lui che voglio. È la prepotenza sua, è lui che è prepotente. Ascolta, questo devi La capire. bicicletta qua non dà Qua è la fastidio. responsabilità mia ed è il compito mio. È la tua casa che tu hai Allora te l'ho detto. qua. Te l'ho detto. Disperato. Capisci o no? Ma Però noi andiamo, ok? Na my train ya dey retard so. I no wan stay for line. No dey carry me for line. Sì, ok, aspetta. Ok, dammi anche il biglietto, scusa. Non posso, va dietro tutto quello che Dammi il biglietto, ho chiesto a te. Oh, dai! Dammi il biglietto. Te l'ho pigliato, va dietro quello. Dai, non mi interessa, io te lo sto chiedendo a te. Ho detto no! E io dammi il biglietto. No! Ah, non ci voglio. Vai, vai, poi rimani qua. Ehi, ehi! Io te lo così, eh. Ti faccio la Dammi il biglietto. Non posso. Ma è tutto sclerato questo! No, dammi il biglietto. Dammi il biglietto. No, perché tu mi hai rotto le scatole fino adesso, adesso mi dai il biglietto. Dammi il biglietto. Persone dentro, dopo vieni, chiedi a Dammi il biglietto. I don miss my train. Dammi il biglietto. Qua rimaniamo qua. Dammi il biglietto. Non posso. Vai. Dammi il biglietto. Vai, inizia. O mi vuoi dare o no? Io chiedo a te e mi devi ascoltare, lo capisci? Mi devi ascoltare. Non ci sono altre storie. Na bra. This one na. You no dey vex. They go just scatter my whole bicycle so. Me na I, I don miss my train. Una like no na fight. Ah, io non andiamo. No, scusa, no, controllare.